האלט מען די משנה דף כ"ז עמוד א', לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנא זכי' עליו השלום, דער מאן דחודש לכ' sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע רבי צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. so די משנה גייט דא אויסרעכענען פארשידענע מצוות וואס א חלק א part דערפון אויב ס'פעלט איז נישט קענסטו שוין נישט מקיים זיין, ס'פעלט א קליינס אבער א וויכטיגס איז דאס האסטו נישט יוצא געווען. פון דא ביז סוף פרק און אפילו רוב פון די נעקסטע פרק גייט מען זיין busy מיט אזעלכע סארט זאכן. so קודם גיימיר אנהייבן מנחות, גיימיר אנהייבן מיט קרבן מנחות. so הקומץ, ווען מ'רעדט וועגן קמיצה, מיעוטו מעכב את רובו, עס פעלט אפילו א טראפ, it's over. האסט מקריב געווען איין טראפ פעלט, קענסטו גארנישט עסן, די שיריים גייט נישט ווערן מותר. עשרון, די סולת, מיעוטו מעכב את רובו. היין, די נסכים, מיעוטו מעכב את רובו. השמן, מיעוטו מעכב את רובו. הסולת והשמן ווען ס'דארף זיין ביידע, מעכבין זה את זה, אויב ס'פעלט any פון זיי, פעלט עס. אפילו אויב ס'פעלט נאר א קליינע שיעור פון די שמן, גייט די סולת אויך זיין פסול, גייט מען עס נישט קענען מקריב זיין. הקומץ והלבונה מעכבין זה את זה, טאמער האסט נישט מקריב געווען ביידע, ווערט נישט די שיריים מותר, קען מען עס נישט עסן. so די משנה האט געגעבן א list פון זאכן וואס איז מעכב די קרבן מנחה. now ס'דא א כלל ביי עניני קדשים אז ס'איז נאר מעכב, די דינים זענען נאר מעכב איינער די צווייטע נאר טאמער די תורה האט אזוי געזאגט בפירוש. ווי אזוי זאגט די תורה בפירוש אז ס'איז מעכב? there's two options. איינס איז אויב די תורה שרייבט עס איבער צוויי מאל. די כלל איז שינה עליו הכתוב לעכב. תורה האט געזאגט צוויי מאל אז זאג it's mandatory, און number two אויב ס'איז דא א certain ווארט וואס איז מרמז like it's mandatory, ככה אזוי זאל זיין, חיקו it's ס'איז א געזעץ ס'מוז זיין, דעמאלס איז עס אויך מעכב. די גמרא גייט ברענגען א גאנצע list פון זאכן און each פון זיי גייט די גמרא זאגן וועלכע רמז אז ס'איז מעכב איז applicable. so מאי טעמא וואס די אלע זאכן זענען מעכב, אבער קלאר שטייט אין פסוק מלא קומצו תרי זימני, שטייט וקמץ משם מלא קומצו, שטייט ביי די מנחת חוטא, דאס איז ביי די מנחת מנדבה, ביי די מנחת חוטא שטייט וקמץ הכהן ממנו מלא קומצו, שטייט צוויי מאל ס'דארף זיין פול, טאמער ס'איז נישט פול איז עס פסול. עשרון מיעוטו מעכב את רובו, מאי טעמא אמר קרא שטייט אין פסוק מסלתה, די היי וואס איז עקסטרא שאם חסרה אפילו כל שהוא, אפילו א טראפ פסילה איז עס שוין פסול. היין מיעוטו מעכב את רובו ווייל ס'שטייט ככה, אזוי זאל זיין, ככה יעשה לשור האחד וגומר, די ווארט ככה מיינט mandatory אזוי דארף זיין די אלע שיעורים וואס שטייען, טאמער נישט איז עס פסול. השמן מיעוטו מעכב את רובו, ווייל ס'שטייט לגבי די שמן די מנחת נסכים ככה, און מנחת נדבה שטייט אמר קרא ומשמנה פון די עקסטרע היי, שאם חסר כל שהוא פעלט אפילו אביסל פסילה איז עס פסול. השמן והסולת מעכבין זה את זה שטייט פסוק מסלתה ומשמנה זיי דארפן זיין גלייך, און היות שטייט נאכדעם מגירסא ומשמנה, רש"י איז מסביר מגירסא מיינט אזוי ווי מיט די אן די שאלאכץ איינס צוויי אנדערע versions פון מעהל מיט oil, די תורה האט עס געזאגט צוויי מאל, ממילא ווייסט אז ס'איז מעכב. הקומץ והלבונה מעכבין זה את זה וואס שטייט אין פסוק וקמץ משם מלא קומצו מסלתה ומשמנה על כל לבונתה, ס'דארף זיין די גאנצע, און נאכדעם שטייט והרים ממנו מקומצו מסולת המנחה משמנה ואת כל הלבונה אשר על המנחה, צוויי מאל צו זאגן אז ס'איז מעכב. שטייט צוויי מאל איז מעכב. שני שעירים שני שעירי יום הכיפורים, מעכבין זה את זה. שני כבשי עצרת פון שבועות, מעכבין זה את זה. אין other words, אויב ס'האסט נאר איינס, טוט מען נישט די עבודה. שתי חלות, די צוויי חלות פון שבועות, מעכבין זה את זה. שני סדרים, די צוויי stacks פון די שתי שתי פון די פון די 12 ברויטן, די צוויי זעקסערס, מעכבין זה את זה. שני בזיכין, די צוויי. אז טאמער האסט נאר זעקס, קענסט האסט נישט יוצא געווען. איז גארנישט, גארנישט. טאמער ס'פעלט עפעס, איז עס נישט גוט. correct, thank you. now, טאמער ס'פעלט אפילו די לבונה, שני בזיכין, איז אויך מעכבין זה את זה. הסדרין, די לחם הפנים והבזיכין, מעכבין זה את זה. so קודם האט געזאגט די צוויי לבונות, טאמער ס'איז נאר דא איינס, יעצט זאגט ער אז טאמער ס'איז נישט נאר דא לבונה, ס'איז נישטא קיין ברויט איז אויך מעכב, האסטו גארנישט אויפגעטון. פארוואס? ווייל שטייט אין פסוק, מ'וועט באלד זען פון די פסוקים. שני מינים שבנזיר, די צוויי ברויטן וואס מ'דארף האבן ביי א נזיר, שלושה שבפרה, די דריי זאכן וואס מ'דארף האבן ביי די פרה אדומה, דאס איז די עץ ארז, אזוב ושני תולעת, וארבעה שבתודה, די פיר סארט ברויטן וואס איז דא ביי א קרבן תודה, וארבעה שבלולב די ד' מינים, וארבעה שבמצורע, ביי די מצורע קומט צו איין נאך איין זאך מער, ס'איז דא די עץ ארז, אזוב ושני תולעת, און די צוויי פייגלעך. לאמיר זעהן, לאמיר זעהן. זעהן וואס דא משניות און ס'דא גמרא. יא. מעכבין זה את זה. שבע הזאות שבפרה מעכבין זו את זו. שבע הזאות של בין הבדים, דאס איז דארט אין די קודש קדשים ביי די ארון, שעל הפרוכת, שעל מזבח הזהב, מעכבין זו את זו. די גמרא גייט מסביר זיין פון ווי לערנט מען דאס ארויס. so שני שעירי יום הכיפורים מעכבין זה את זה, ווייל ס'שטייט אין פסוק די ווארט חוקה זאת לכם לחוקת עולם, ממילא איז מעכב. שני כבשי עצרת מעכבין זה את זה, ווייל שטייט הוויה, שטייט קודש יהי' לה' לכהן. שתי חלות איז שטייט אויך הוויה, שטייט סולת תהיינה, א לשון אזוי מוז זיין. שני סדרים פון די לחם הפנים שטייט חוקה, שטייט מאשה השם חק עולם. שני בזיכין פון לבונה שטייט אויך חוקה, שטייט חק עולם. הסדרין והבזיכין זענען אויך מעכב ווייל ס'שטייט די ווארט חוקה, שטייט דארטן חק עולם. שני מינים שבנזיר דכתיב כן יעשה אזוי זאל מען טון, שטייט זאת תורת הנזיר אשר ידור קרבנו לה' כן יעשה על תורת נזרו, כן יעשה מיינט mandatory. שלושה שבפרה אדומה שטייט חוקה, יא זאת חוקת התורה. ארבעה שבתודה זענען מעכב די איתקש מ'האט צוגעגליכן די לחמי תודה לנזיר צו די לחמי נזיר, דכתיב שטייט ביי די לחמי תודה על זבח תודת שלמיו, וואו מיר מיינען האבן געלערנט אין א ברייתא שלמים מיינט לרבות שלמי נזיר פאר די 10 קבין פון סולת די רביעית שמן אזוי ווי א לחמי תודה, so אזוי ווי די צוויי מיני ברויט פון א נזיר זענען מעכב איינער די צווייטן, אזוי אויך די פיר ברויטן פון א תודה זענען מעכב איינער די צווייטע. וארבעה שבמצורע, דכתיב שטייט אין פסוק זאת תהיה תורת המצורע, so תהיה מיינט אזוי דארף זיין, ס'איז מעכב. וארבעה שבלולב, ווייל שטייט אין פסוק ולקחתם לכם ביום הראשון פרי עץ הדר וגומר, און ולקחתם מיינט לקיחה תמה, א שלימות'דיגע נטילה בבת אחת. אין שולחן ערוך סימן תרנ"א ווערט גע'פסק'נט, טאמער פעלט פון די ד' מינים, היינטיגע צייטן, זאל מען דאס טון אלס זכר בעלמא. נישט קיין חיוב, נאר סתם לזכר בעלמא, א זכר פון די פון די מצוה, מ'זאל נישט פארגעסן ס'איז דא אזא מצוה, מ'זאל געדענקען. אמר רב חנן בר רבא, לא שנו אז די משנה אז די פיר מינים זענען מעכב איינער די צווייטע, אלא שאין לו אויב ער האט זיי נישט. אבל יש לו אויב דו האסט עס פשוט האסט נישט מיטגעברענגט אין בית מדרש, אין מעכבין איז עס נישט מעכב. שכוח, I appreciate it. איז נישט מעכב צו זאגן, מ'מוז עס נישט נעמען אפילו אויב האסט נישט גענומען באגודה אחת האסטו יוצא געווען ידי חובתו. דא שטייט אז יש לו, טאמער האט אלע פיר איז נישט מעכב. רש"י לערנט אז עס איז יוצא even though ער האט עס נישט צוזאמגעבינדן, even though he didn't tie it all together האט ער יוצא געווען. תוס' ברענגט פון בעל הלכות גדולות אז ער לערנט אז אין מעכבין מיינט אפילו ער האט עס גענומען each one separately, ער האט געשאקלט א לולב, ער האט געשאקלט א אתרוג, ער האט געשאקלט א הדסים, ער האט געשאקלט ערבות, האט ער אויכעט יוצא געווען. אין שלחן ערוך סימן תרנ"א שטייט אזוי גע'פסק'נט. מ'האט יוצא געווען אפילו יעדע איינס separate, so עס קומט ארויס א אינטערעסאנטע הלכה, משנה ברורה ברענגט עס צו, אבער איינער האט געברענגט געמאכט א ברכה אויף א לולב, און נאכדעם כאפט ער אז ער האט אויסגעלאזט הדסים, ער האט אויסגעלאזט ערבות, עס איז געשען זייער שטארק מענטשן לייגן עס אריין אין די fridge, יא מען האלט די בלעטלעך לייגט מען אריין אין די fridge, און מען פארגעסט עס צוריק צו נעמען, אדער סתם נישט למזל, נאכדעם וואס ער שאקלט טרעפט ער אז די הדסים איז געווען אויף די floor, עס האט זיך אויסגעגליטשט פון די קיישל, עס ליגט אויף די floor, זאל ער מאכן א separate ברכה על נטילת ערבה. אדער על נטילת עץ עבות, על נטילת הדסים, א separate ברכה. טאמער ער טרעפט זיך אבער אין יום טוב אז ער האט נישט געקויפט קיין ערבות, דעמאלטס איז עפעס אנדערש, דעמאלטס שטייט אז אם אין לו מעכבין זה על זה, טאמער דו האסט עס, האסט נישט גענוצט איז שוין. so מ'זעט אז אז ס'געווען א חתן מיט א שווער האבן ביידע אריינגעלייגט די הדסים מיט די ערבות אין די fridge, די חתן איז געגאנגען בית מדרש די ערשטן טאג און נאכדעם פילט ער אז ער האט גענומען די שווער'ס סחורה. so האט נישט יוצא געווען פון די לחם. אויב איז ער געגאנגען פרעגן פון א תלמיד חכם, זאגט ער אים, שאקל דיין ערבות separately, מאך די הדסים separately, מאך די special ברכה אויף ערבות על נטילת ערבה און על נטילת הדסים. Didn't feel good about it, איז ער צוגעגאנגען צום רב פון בית מדרש און ער זאגט אים וואס דער איד האט געזאגט, עס איז עם הארצות, it doesn't make sense, there's no such thing. האט דער אינגערמאן אנגעוויזן די משנה ברורה, דער רב האט מודה געווען, you're right, okay, I mistake, אבער איין זאך איז זיכער אז זייט דעמאלס ער האט דעם משנה ברורה מער נישט פארגעסן, דאס איז איין משנה ברורה וואס ער גייט שוין געדענקען פאר א גאנץ לעבן. איינער זאל פרעגן, יא, איינער זאל רחמנות האבן און פרעגן. Tea is supposed to help for the nose, right? Everything, okay, thank you. Supposedly the שווער דארף אים אויסהאלטן, so the money would anyway end up being his money, no? ס'ווענדט זיך וועלכע שווער. ווענדט זיך וועלכע. Good point. מיתיבי, לאמיך דיר פרעגן א קשיא פון א ברייתא. ארבעה מינים שבלולב. די פיר מינים שבלולב, שניים מהן, די אתרוג און די לולב, עושין פירות, זייערע ביימער האבן די כח ארויסצוגעבן actual fruit. ושניים מהם, די הדס און די ערבה, אין עושין פירות. So עושין פירות יהו זקוקין לשאין עושין פירות, דארף אנקומען איינער צום צווייטן, ושאין עושין פירות יהו זקוקין לעושין פירות, און יעדער איינער דארף אנקומען צום צווייטן, ואין אדם יוצא ידי חובתו בהן עד שיהו כולן באגודה אחת, אלע זאלן זיין צוזאמען, א מענטש איז נישט יוצא ווען זיי טובל'ן אלע, אלעס אלעס, די אתרוג obviously דארף מען נישט צוזאמבינדן, אבער אלע אנדערע דארף מען צוזאמבינדן, וכן ישראל בהרצועה, אזוי אויך אידן ווען זיי פאסטן תעניתים, עד שיהו כולן באגודה אחת, זאל זיין צדיקים רשעים, עד יעדע level פון אידישקייט, שנאמר הבונה בשמים מעלותיו ואגודתו על ארץ יסדה, בשעת מ'בינדט עס צו דעמאלס איז יסדה, איז די שטארקייט מקבל זיין די תפילות. So די איגוד פון די ד' מינים איז מעכב, טאמער האסטו נישט יוצא געווען, טאמער האסטו נישט צוזאמגעבינדן האסטו נישט מקיים געווען די מצוה. רב חנן בר רבא האט געזאגט ס'איז נישט מעכב. זאגט די גמרא תנאי, ס'איז א מחלוקת פון תנאים. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, לולב, בין אגוד בין שאינו אגוד כשר איז עס כשר. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט אגוד כשר, שאינו אגוד פסול. so רב חנן בר רבא האלט אזוי ווי די תנא קמא אז מינים דארף מען נישט צוזאמענבינדן. די ברייתא וואס אונז האבן צוגעברענגט אז ס'דארף זיין אז ס'דארף זיין אלע באגודה אחת, גייט אזוי ווי רבי יהודה. מאי טעמא דרבי יהודה? גמר קיחה קיחה מאגודת אזוב. שטייט ביי די אגודת אזוב, דאס הייסט ווען מ'איז ארויס פון מצרים מ'האט אנגעשמירט די טיר דארטן, ולקחתם אגודות אזוב, ממילא האט מען אנגעשמירט, שטייט די ווארט אגודת. ביי לולב שטייט ולקחת מכם יום הראשון פרי עץ הדר כפות תמרים וענף עץ עבות וערבי נחל, מה להלן אזוי ווי ביי די אזוב ביי אגודה דארף עס זיין צוזאמגעבינדן, אף כאן ביי די לולב ביי אגודה דארף עס אויך זיין צוזאמגעבינדן. ורבנן לא גמרי קיחה וקיחה, זיי האבן נישט מקבל געווען די גזירה שווה, זייער רבי'ס האבן זיי דאס נישט געלערנט, ממילא האבן זיי נישט דעם לימוד. כמאן אזלא הא דתניא, ווי וועם גייט די ברייתא אז לולב מצוה לאגדו אז מען דארף עס צוזאמבינדן מיט די אנדערע מינים, ואם לא אגדו אויב עס איז נישט צוזאמגעבינדן כשר איז עס כשר, so מען דארף עס טון אבער טאמער נישט איז עס נישט מעכב. כמאן אי רב כרבי יהודה לא אגדו מאי כשר פארוואס איז כשר ער זאגט אז עס איז mandatory עס איז מעכב. אי רבנן מאי מצוה why is it any מצוה בכלל וואס פעלט עס אויס? איז no point וואס פעלט עס אויס? לעולם רבנן ומאי מצוה נישט די זעלבע מצוה. כלומר בשם זה כלים וועלן ווייס זאל אויסזען שיין, פשוט ס'זאל זיין מסודר, א מצוה דארף זיין שיין, און ממילא טאמער איז נישט אז ס'איז mandatory אבער אויף אזויפיל ס'איז א ריכטיגע זאך. אבער מ'זעט דא אז כדי מ'לערנט ארויס פון אגודת לולב צו תפילת רבים, צוזאמנעמען אלע levels פון אידישקייט, שוואכערע, שטערקערע, בעסערע, נאך בעסער, אפילו רשעים, נאר נישט נאר ס'איז recommended, טאמער נישט האסטו נישט יוצא געווען, right? טאמער האסטו נישט איינע פון די ד' מינים, טאמער ס'פעלט, נישט נאר ס'איז וויכטיג, ס'איז mandatory. אבער אפילו ס'הייסט אגודה? נא, took me a second. אבער אבער לאמיר אבער זעהן עפעס אנדערש. די אתרוג זעהט מען אבער איז נישט צוזאמגעבינדן. די אתרוג איז נישט צוזאמגעבינדן. so לערנט מען אויס רבי דוד שמואל ארויס פון א דבר מצוה. דארפסט טאקע מקרב זיין יעדע איינער, מ'דארף שמייכלען צו יעדע איינער, וועלן מקרב זיין, אבער ביז צוגעבינדן. נאנט אבער נישט צו נאנט. דער צדיק דארף וויסן, דער ערליכע איד דארף וויסן, יא, מען דארף טון קירוב, מען דארף אויפטון, מען דארף טאקע טון, אבער נישט צופיל איז אויך נישט גוט. מען דארף נאך אלץ וויסן די boundaries. טאמער איינער האט א שאלה זאל ער פרעגן א רב, אזוי ווי אלעס. שבע הזאות שבפרה מעכב זו את זו, די זיבן שפריצן פון די פרה אדומה זענען מעכב איינער פון צווייטן, פארוואס? ווייל עס שטייט די ווארט חוקה. שבע הזאות שעל בין הבדים, so ווען ס'שטייט בין הבדים מיינט די קודש קדשים צווישן די בדי הארון, ושעל מזבח הזהב ושעל הפרוכת, מעכב זו את זו. די יום הכפורים וואס מיינט די בין הבדים, די על מזבח הזהב, די פרוכת, כתיב חוקה. ביי די פרוכת שטייט די פר כהן משיח. די פר חטאת פון די כהן גדול, די פר העלם דבר של ציבור וואס מען ברענגט דארטן ווען די קהל האט געטון א עבירה, די שעירי עבודת כוכבים, ווען די קהל האט בטעות געדינט עבודה זרה, כדתניא אזוי האט מען געלערנט אין א ברייתא שטייט ביי די פר העלם דבר של ציבור, ועשו לפר כאשר עשו לפר החטאת, מה תלמוד לומר לכאורה וואס דארף שטיין אזוי ווי די פר החטאת, לכבול בהזאות צו צו זאל נאכאמאל א warning נאכאמאל וועגן די הזאות פון די דם הפר שבכיסא אחת מן המתנות אפילו איינס לא עשו כלום האט ער נישט יוצא געווען, כ"ז עמוד ב'. תנו רבנן, שבע הזאות שבפרה אדומה, שעשאן בין שלא לשמן, סיי מ'האט נישט אינזין געהאט לשם די מצוה, בין שלא מכוונות, סאו מ'איז נישט געווען towards the right direction, פסולות איז עס פסול. ושבפנים, אין די היכל, די חטאות הפנימיות ושבמצורע, די שפריצן פון די לוג שמן וואס מ'דארף טון דארט ביי די מצורע, שלא לשמן איז פסולות, שלא מכוונות איז כשרות. so אפילו אויב די כהן איז נישט געשטאנען צווישן מזרח און מערב, נאר געשטאנען אין א different direction, די הזאות איז כשר ווייל ס'שטייט נישט דארטן אל נוכח אז ס'איז mandatory אין די right direction, לכתחילה זאל זיכער זיין מכוונות towards די מקום המקדש אבער טאמער נישט איז נישט מעכב. פרעגט די גמרא והתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא גבי פרה לגבי די פרה אדומה שלא לשמה איז פסולות שלא מכוונות איז כשרות לכאורה איז א סתירה צו די ברייתא וואס געשטאנען אז שבע הזאות אין די פרה אדומה שלא מכוונות איז פסולות אבער רב חסדא לא קשיא הא רבי יהודה הא די ערשטע ברייתא וואס פסל'ט טאמער ס'איז נישט אין די ריכטיגע direction גייט אזוי ווי רבי יהודה הא די צווייטע ברייתא וואס איז מכשיר טאמער ס'איז נישט אין די right direction איז רבנן. ווי זעט מען די מחלוקת? און טאנצן האבן געלערנט אין א ברייתא. מחוסרי כפרה שנכנסו לעזרה. וואס מיינט מחוסרי כפרה? א מענטש איז געווען טמא, ער האט זיך שוין גע'טובל'ט, ס'איז שוין געווען הערב שמש, ער האט פשוט נאכנישט געברענגט די קרבן, correct? אויב ער איז אריין אין בית המקדש אזוי נישט אינגאנצן ריין, he's like from green to red, he's purple at this point, right? ער האט זיך שוין גע'טובל'ט, ער איז נאכנישט אינגאנצן ריין. בשוגג חייב חטאת, במזיד איז ענוש כרת. ואין צריך לומר טבול יום ושקל את המים, אויב זיי זענען אריינגעגאנגען בשוגג זענען זיי חייב חטאת און במזיד זענען זיי חייב כרת. וטהורים שנכנסו לפנים ממחיצתן, דאס הייסט זיי זענען אריין נאך די 11 אמות, ס'איז דא 11 אמות, די ערשטע 11 אמות אין די היכל ווי די איד א ישראל האט געמעגט גיין, טאמער איז ער געגאנגען ווייטער, פאר מען גייט ווייטער, דער שם משמואל ברענגט א הייליג ווארט פון זיין טאטע די אבני נזר. יעדע פאלק האט דער אייבערשטער געטעסט ביי מתן תורה, ער האט זיי געזאגט זייער מידה ווי זיי, מיט זייער שווערע זאך, די לא תרצח איז געווען פאר די פאלק און לא תנאף פאר די צווייטע, יעדער איינער האט געהאט זיין שווערע זאך, און זיי זענען טאקע דורכגעפאלן, זיי האבן נישט געקענט accept ן. וואס איז געווען די נסיון פון כלל ישראל? ס'איז געוואלדיג. זאגט אברהם לייזער, די נסיון איז געווען די הגבל את ההר וקדשתו, די guidelines. כ'מיין ס'נישטא נאך א פאלק וואס check ט טאמער די paint איז נאך אלץ נאס אזוי ווי כלל ישראל. יא, אונז זעמיר somehow ווען מ'זעט די sign, און טאמער די cement איז wet, we always, די footsteps קומט פון דעם ווייל מ'האט געוואלט זיכער מאכן אז אז אז. יא, שוין. נא, אבער לאמיר גיין ווייטער, די, נישט גיין ווייטער, וויפיל מענטשן גייען אריין past די line, לאמיר פרעגן די חברים, די ידידים members, לאמיר זען, וויפיל פון זיי גייען יא אריין, יא, דאס איז די נסיון פון כלל ישראל, די הגבל את ההר וקדשתו, דאס איז געווען די נסיון פון כלל ישראל, אז, איך ווייס נישט אויב מען האט געפעסט די טעסט אדער נישט, אבער כ'וויל מ'זאל באקומען די תורה. נאר טאמער איז אריינגעגאנגען להיכל כולו, צו די גאנצע היכל, איז די עונש בארבעים, די פערציג מלקות, right, ס'איז דא א פסוק, ואל יבוא בכל עת, ס'איז א לאו, מלקות. מבית לפרוכת מיינט צו די קודש קדשים, על פני הכפורת, דאס מיינט שוין אין די קודש קדשים די next level. לאמיר זען, לאמיר זען. על פני הכפורת מיינט מ'איז אריין אין די קודש קדשים ביז פאר די ארון דעמאלס איז מיתה, במיתה איז בידי שמים. רבי יהודה אומר כל היכל כולו און מבית לפרוכת, ס'איז שאלה ווי מ'לייגט די קאמע, right? There's definitely three levels, ס'דא די היכל, ס'דא די קודש קדשים, און ס'דא לפנים די inside פון די קודש קדשים צווישן די צוויי בדים. So רבי יהודה אומר כל היכל כולו ומבית לפרוכת, so ס'איז איין step level up, right? Including די קודש קדשים איז נאך אלץ נאר בארבעה מיט די מלקות. ועל פני הכפורת פאר די ארון דעמאלס איז במיתה. קומט אויס לויט רבי יהודה נישטא קיין חיוב מיתה סתם אזוי ווען איינער גייט אריין אין קודש קדשים, חוץ אויב ער איז געגאנגען ממש צווישן די צוויי בדים. מאי קא מיפלגי בהאי קרא דער פסוק שטייט וואס ויאמר ה' אל משה דבר אל אהרן אחיך ואל יבא בכל עת אל הקודש מבית לפרוכת, מ'רעדט וועגן די כהן גדול טאקע, אזוי ווי שי האט געזאגט, על פני הכפורת אשר על הארון ולא ימות. רבנן סברי אל הקודש מיינט צו די היכל. וואס איז דעמאלס? ולא יבוא אליו. מבית לפרוכת ועל פני הכפורת איז בלא ימות איז דארטן איז חייב מיתה. רבי יהודה סבר אל הקודש און מבית לפרוכת איז בלאו בלא יבוא, ועל פני הכפורת דווקא דארטן איז בלא ימות. מאי טעמא דרבנן? אי סלקא דעתך דקאמר רבי יהודה אויב ס'וואלט געווען אמת אזוי ווי רבי יהודה האט געזאגט אז עפעס גייט אריין אין קודש קדשים אן צוגיין פאר די ארון איז נישט חייב נאר מלקות, לכתוב רחמנא וואלט די תורה נאר געדארפט שרייבן אל הקודש עליו, על פני הכפורת ולא ימות ולא בעי מבית לפרוכת. איי ווי האסטו וויסן בין הבדים ווייל נו אמינא כ'וועל זאגן היכל מחייב פאר די היכל משחייב מלקות מבית לפרוכת איז א דבר פשוט מבעי דארף מען דאך זאגן מ'איז חייב מלקות אז דו גייסט אריין אין קודש קדשים מוזטו אדורכגיין קודם די היכל. קומט אויס פון אריינגיין די היכל ביסטו שוין חייב מלקות. און בית לפרוכת דכתב רחמנא למה לי, שמע מינה צו זאגן אז בית לפרוכת איז one level up במיתה ווייל טאמער נישט וואלט די תורה נישט געדארפט שרייבן מבית לפרוכת. רבי יהודה רבי יהודה קען פון עס נעסן נישט ריכטיג ווייל אי כתב רחמנא אל הקודש ולא כתב מבית לפרוכת הוה אמינא וואלט איך געמיינט מאי קודש מבית לפרוכת די קודש קדשים נישט די היכל איך וואלט געמיינט אז דער וואס גייט אריין דארטן איז נישט חייב קיין מלקות איך וואלט געזאגט אז אויף אריינגיין די קודש קדשים איז מען עובר עליו לא יבוא, חייב מלקות, אבל להיכל, לאו נמי לא, מ'קען לכתחילה דארטן אהינגיין, it's not a problem. ממילא האסטו געמוזט ארויסשרייבן גיין איין extra level. בית לפרוכת צו לערנען אז קודש מיינט א היכל, אויב אזוי איז שוין נישטא קיין יסוד צו זאגן אז דער וואס גייט אין א קודש קדשים אן גיין צו די ארון אז עס חייב מיתה. ורבנן ההיא דער קודש אז אז ס'וואלט געווען א הוה אמינא צו זאגן אז קודש מיינט מבית לפרוכת לא מצית אמר ס'איז נישטא א הוה אמינא פארוואס די היכל כולו איקרי קודש די גאנצע היכל הייסט קודש נעמען שטייט אין פסוק והבדילו הפרוכת לכם בין הקודש which איז די היכל און בין קודש הקדשים so די ווארט מבית לפרוכת נאסט נישט אפ צו זאגן אז קודש איז די היכל. קומט אויס אויב וואלט די דין געווען אזוי ווי רבי יהודה אז ווער עס גייט אריין אין קודש קדשים אן צוגיין צו די ארון איז נישט חייב נאר מלקות, וואלט די תורה נישט געדארפט שרייבן בית לפרוכת ווייל ער איז דאך חייב מלקות שוין פון די second ער גייט אריין אין די היכל. ורבי יהודה מאי טעמא, ווייל אי סלקא דעתך כדקאמרי רבנן, טאמער איז ריכטיג וויאזוי די חכמים האבן געזאגט אז דער וואס גייט אריין אין קודש קדשים איז חייב מיתה אפילו ער גייט נישט פאר די ארון, לכתוב רחמנא זאל די תורה שרייבן נאר אל הקודש עליו ומבית לפרוכת מיט נישט נישט זאל נישט זיין קיין מיתה ולא בעי על פני הכפורת, ס'איז גארנישט נתחבר געווארן א level up ווען מ'גייט צווישן די די צוויי בדים, ווייל הוה אמינא איך וועל זאגן מבית לפרוכת, ווען דו ביסט אין קודש קדשים ביסטו שוין חייב מיתה, על פני הכפורת מיבעיא דארפסט מען לאזן הערן אז צווישן די פיר בדים דארפסט מען זאלן הערן אז מ'איז חייב, על פני הכפורת כתב רחמנא למה לי, שמע מינה מוז זיין על פני הכפורת איז במיתה, און נאר פני הכפורת, מבית לפרוכת איז בעזרה איז נאר מיט מלקות. רבנן, די רבנן גייען אריין פון להכי נמי דלא צריך, ביסט גערעכט, ס'דארף טאקע, די פסוק האט טאקע נישט געדארפט זאגן דער וואס גייט אריין פני הכפורת איז חייב מיתה, ווייל ביסט שוין חייב מיתה ווען דו גייסט אריין אין קודש קדשים. והאי דכתב רחמנא על פני הכפורת, למעוטי דרך משופש, ווען מ'קומט אריין א נישט קיין נארמאלע וועג ווען מ'שניידט דורך די ווענט פון די קודש קדשים, so דו גייסט נישט דורך די regular route, דו גייסט א מלך פורץ גדר'דיגע route, דעמאלסט ביסטו נישט חייב מיתה. דתנא דבי רבי אליעזר בן יעקב, על פני הכפורת קדמה, זה בנה אב, וואס כל מקום שנאמר פני, אינו אלא פני קדם מיינט עס נאך מזרח זייט, ס'קומט אויס ווען די תורה זאגט דו גייסט אריין קודש קדשים על פני הכפורת איז חייב מיתה מיינט עס נאר ביסט אריינגעגאנגען די natural route, ביסט אריין די מזרח זייט פון די כפורת, דעמאלטס ביסטו חייב מיתה. ווען רבי יהודה רבי יהודה זאגט ווען די תורה וואלט געוואלט זאגן אז על פני הכפורת קומט נאר ממעט זיין דרך משופש, לימא קרא וואלט די תורה געדארפט זאגן די ווארט נאר פני. right, דאס מיינט שוין די regular וועג. מאי על, דאס איז לכאורה איבריג, מוז זיין די תורה וויל לאזן הערן אז ווער וואס גייט פאר די פני הכפורת ביסטו חייב מיתה, און ממילא דווקא איינער וואס גייט אריין מבית הפרוכת איז נישט חייב מיתה, נאר איז עובר עליו. שמע מינה האסטו פון דעם א ראיה, לויט רבי יהודה די ווארט על מיינט דווקא. און לויט רב ורבנן על לאו דווקא. so לויט רבי יהודה ווען די תורה זאגט על פני הכפורת גיי איך פארשטיין ס'מיינט דווקא אז דווקא דער וואס גייט פאר די ארון איז חייב מיתה, לויט די חכמים על פני הכפורת מיינט לאו דווקא ווייל די חיוב מיתה אפילו פאר די עצם אריינגיין אין קודש קדשים ביסטו שוין חייב מיתה. פרעגט די גמרא לרבי יהודה דאמר על פני הכפורת דווקא, לכאורה גייט מען דארפן זאגן אז לגבי שפריצן די פרה אדומה והזה אל נוכח פני אוהל מועד די correction פון די אוהל מועד נמי דווקא מיינט אויך יענע direction. so רבי יהודה האלט אז אויב שפריצן די דם הפרה שלא אין די ריכטיגע direction, שלא כנגד הפתח ההיכל זענען פסול, פארוואס? ווייל ס'מיינט ס'דארף זיין exactly אקעגן די עפענונג פון די היכל. so די ערשטע ברייתא וואס פסל'ט די הזאות וואס איז נישט מכוונות גייט גיין אזוי ווי רבי יהודה ווייל ס'דארף זיין דווקא די ריכטיגע direction. און לרבנן מדהתם לאו דווקא הכא נמי לאו דווקא, אזוי ווי לגבי די וואס גייט אריין אין קודש קדשים די פסוק על פני הכפורת מיינט לאו דווקא און ממילא אפילו ער גייט נישט צו צו די כפורת ביסטו אויך חייב מיתה, די זעלבע זאך לגבי די הזאות פון די פרה, אל נוכח פני אוהל מועד גייט אויך מיינען לאו דווקא אפילו אויב עס קלינט נישט אקעגן די actual entrance איז עס אויכעט כשר, קומט אויס די צווייטע ברייתא וואס איז מכשיר טאמער עס איז נישט exactly מכוונות גייט גיין אזוי ווי די חכמים. מתקיף לה רב יוסף לרבי יהודה מדאל דווקא על נמי דווקא. היות די על מיינט ביי די עבודת הכפורים, והזה באצבעו על פני הכפורת, גייסטו אויך דארפן זאגן אויב על מיינט דווקא און על מיינט דווקא, מיינט די על פני הכפורת אויך דווקא. אויב אזוי, אלא דמקדש שני ביי די צווייטע בית המקדש לא הוה ארון וכפורת, ס'איז physically נישט געווען דארטן, הכא נמי לא עבוד הזאות, גייסטו אה ס'מיינט דווקא, so ס'איז נישטא קיין ארון, גייט מען נישט שפריצן, ס'קען נישט זיין, מ'האט למעשה געשפריצט, די משנה זאגט אפן אין יומא, מ'האט געשפריצט אויף די אבן שתיה. אמר רבה בר עולא אמר קרא שטייט אין פסוק וכיפר את מקדש הקודש מקום המקודש לקודש, דער פסוק לערנט אונז די הזאה פון דעם בית המקדש איז תלוי אויפן פלאץ נישט אויף די ארון, דאס even though רבי יהודה האלט בדרך כלל על מיינט דווקא אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק על מיינט דווקא, דא לערנט אונז די תורה א special לימוד, okay דו האסט נישט די ארון, גענוג דו האסט די קודש קדשים דו האסט די אבן שתיה that's good enough. אויב אזוי we're good, די ערשטע ברייתא וואס פסל'ט די הזאת פרה אדומה אויב ס'איז נישט exactly אקעגן די טיר פון די היכל גייט אזוי ווי רבי יהודה, די צווייטע ברייתא וואס איז מכשיר די נישט exact גייט גיין אזוי ווי די חכמים. רבא אמר הא והא רבנן סיי די ברייתא וואס פסל'ט טאמער ס'איז נישט exact סיי די ברייתא וואס איז מכשיר ביידע גייען גיין אזוי ווי די חכמים, כ"ח עמוד א', הא די צווייטע ברייתא וואס איז מכשיר רעדט זיך דקאי מזרח מערב ועד ער שטייט אין די right direction but he's not aiming so exact. היות די עיקר מצוה האט ער מקיים געווען towards די בנין פון די היכל, אפילו עס איז נישט exactly ממש, it's good enough. so ער שטייט אויף די ריכטיגע פלאץ but a little bit off, אביסל רעכטס אביסל לינקס, נישט געפערליך. הא, די צווייטע ברייתא רעדט זיך, דקאי צפון ודרום איז completely אין די opposite direction, ועד אזוי האט עס געשפריצט נישט against די היכל, it's very different, ווען מען גייט אויף די highway און you go אויף די exit, איז דא צוויי וועגן וויאזוי מ'קען גיין אויף די exit, אמאל גייסטו אראפ די exit, נאר סך הכל פארלענגערט די וועג א מינוט, נישט געפערליך, אין די right direction, just not on די main highway, you going with די streets, אמאל גייסטו די opposite direction, you have to do much more, so ס'ווענדט זיך ווי ווייט off דו ביסט, טאמער ביסטו די ריכטיגע direction, you slightly off, האסטו יוצא געווען, טאמער ביסט completely א אנדערע מהלך, דעמאלס האסטו נישט יוצא. אמר מר. ושבפנים די הזאות וואס זענען אינעווייניג אין די היכל ושבמצורע, די לוג שמן וואס די מצורע ברענגט זיך צו רייניגן שלא לשמן זענען פסולות, טאמער ס'איז שלא מכוונות, נישט אין די ריכטיגע direction, איז עס כשרות. פרעגט גמרא והתניא האב איך געלערנט אין א ברייתא בין די שלא לשמן בין שלא מכוונות איז כשרות, לכאורה די ברייתא א סתירה צו די ערשטע ברייתא, וואו שטייט אז אויב מ'האט געשפריצט די לוג השמן פון די מצורע ווערט עס שלא לשמן און שלא לשמן זענען פסול, אמר רב יוסף לא קשיא הא די ערשטע ברייתא וואס פסל'ט ווען ס'איז שלא לשמן גייט אזוי ווי רבי אליעזר. און די צווייטע ברייתא גייט אזוי ווי רבנן, די גמרא איז מסביר, רבי אליעזר דמקיש אשם לחטאת, אויב אזוי פסל'ט ער די קרבן אשם וואס איז געווען שלא לשמה אזוי ווי א קרבן חטאת, און קלאר אין די היקש איז אויך אז די אשם מצורע אויב האט עס געמאכט שלא לשמה איז פסול, איז מקיש נמי מאכט ער אויך די היקש לוג לאשם די לוג פון די oil פון די מצורע צו זיין אשם, און ער פסל'ט די הזאות פון די לוג שמן פון די מצורע וואס זענען געווען שלא לשמן, אזוי ווי ס'שטייט אין די ערשטע ברייתא. רבנן לא מקשי לייגט גלייכן נישט צו די אשם צו די חטאת, זיי האלטן אז די דין אשם איז אזוי ווי אלע אנדערע קרבנות, וואס זיי ווערן נישט פסול אויב ס'איז שלא לשמה, right די חטאת איז אויף א העכערע level, און ממילא ער איז פסול שלא לשמה, so די אשם מצורע ווערט אויך נישט פסול אויב ס'איז שלא לשמה, אויב אזוי די הזאות פון די לוג שמן וואס זענען געווען שלא לשמה ווערן אויך נישט פסול, אזוי ווי די צווייטע ברייתא. פרעגט די גמרא לר' אליעזר, וכי דבר הלמד בהיקש חוזר מלמד בהיקש, אונז ווייסט מען א היקש איז לאמיר עס רופן אזוי ווי א תלמיד, so דער דער וואס איז ארויסגעלערנט געווארן קען נישט יעצט ווערן א מלמד און ארויסלערנען ווייטער, אלא אמר רבא הא והא רבנן ביידע גייען אזוי ווי די רבנן. און די צווייטע ברייתא וואס איז מכשיר די הזאות רעדט זיך להכשיר אז די מ'זאל קענען עסן די שיורי קרבן די שיורי פון די oil מ'זאל עס קענען עסן, היות אלע קרבנות וואס זענען געמאכט געווארן שלא לשמה זענען כשר איז די הזאות הלוג אויך כשר. כאן די ערשטע ברייתא זאגט אז הזאות איז פסול רעדט מען להרצות אז זאל האבן א כפרה, לגבי דעם גייט שלא לשמה נישט העלפן, כלומר ס'איז סתירה זייער גוט, each פון די ברייתות רעדט זיך וועגן אנדערע זאכן, איינס רעדט זיך וועגן עסן אויף דעם איז עס גוט, כדי זאל האבן א כפרה איז שוין א level higher. On that note, thank you for listening, א גוטע וואך, א מזל'דיגע וואך.